Ja tenker på et sted. Muumitroll! Muumiorus on veidraid looduslikke fenomeene. Muumitroll ja Sniff asuvad teele observatooriumisse, et asja selgitada. Cinematic Animations esitleb. Ma kuulsin midagi komeedist. Komeedist! Nende teekond viib neid ühe seikluse juures teiseni. Komeet tuleb iga minutiga aina lähemale. Ma vaatan parem kuugi mujale. Teel kohtuvad nad Nuuskmõmmiku, Piripoisi ja Piripiigaga. Muumitroll ja Sabatäht.